Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di Ngaji Gus Baha 82. Semoga kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini guru kita tercinta, beliau akan menyajikan ceramah beliau yang berjudul Salah satu ayat-ayat Allah. Cara melihat sunnatullah dengan mudah. Pelajari pula tentang amal yang bisa mematikan api neraka. Tonton videonya hingga selesai biar kita mendapatkan barokah ilmu dari guru kita tercinta Kiai Haji Bahauddin Nur Salim. Mari kita simak bersama kita ngaji Gus Baha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diskunane kuno wong seneng do alam kehijauan. Ana akeh wong seneng delok gunung, sama di gunung kok delok. Wite wae terus gede-gede gawok wah hijau banget no. Jadi frustasi kan nasibnya ra hijau. Jadi delok wit apa? Hijau. Ngomong sing nasibnya ra hijau, senane delok wit-witan hijau. Orang godhong jeblok ya kulitne lho. Nasibe. Jelas iku kunane kuno iku omone wong Arab kan gersang no. Nah iku pangeran ngelingno nikmat iku mingkuli zaujim. Baik, sowan nang wong Arab dolan ning daerah-daerah sing alame hijau. Nah ning Arab itu Taif niku sing wonten daerah hijau. Tafsirotan krana gawe ngerti. Gawe ngertekno. Maf'ulun lah, misalnya ini kan Imam Suyuti, misalnya wonten sing ngero pilihane nggih. Ora pas ngaji kitab liyane pokoke sing anut Imam Sinten Suyuti, dene sing ngarang iku kudu anut. Kon ngaji kitab liyane anut liyane anut. Pokoke niku anut sing menang no. Partai politik napa anut sing menang. Tafsirotan krana gawe ngerti. Maf'ulun lah, tafsirotan maf'ul fa'alna. Tegese nglakoni ingsun dalika ing mengkono-mengkono kabeh rupane ambat nafia mingkuli zaujim baik tak gawe tafsiron ing ngertekno minna sanging kita mesti ngertekno ning kowe rungokno nggih. Lah nek kula syukur kada Tegal syukur nak warai nak ben dadi wali nak warai ya kepengin ae napa kesampean nek nak wali tenan misale nandur wit cewek pete, cewek telo. Itu serap penting pas panen itu regane larang tau ora wis ora penting. Uwit sangka tanah mati dadi urip iku wis seneng iku ayatun min ayatillah. Sono wit pete wit jaranan kan gak prospek nak didol. Tapi roh hijau iku seneng kabeh ayate pangeran. Artinya nek jaranan sing ra hafid wae keduman rezeki. Nyatane iso urip. Yo jaranan sing ora hafid keduman rezeki. Gara-gara jaranane rindang terus manuk-manuk seneng dinggo susah. Kabeh nyenengno wong akeh. Tidak utek materialistik, utek elek. Apa artine subur lho gak payu. Apa artine panen akeh nargane anjlok. Ora bakal wali la yaumil kiamah. Keuteke utek elek. Nah utek kabeh tontonan ke pangeran supaya kita iktibar. Mergo Allah ngendikan tafsirotan jare maksudi tafsiron minna no. Jadi aku gawe wit utawa gawe biji misalnya jagung ditandur dadi urip dadi akeh. Iku Allah koyo maklumat iki lho ayat kekuasaan. Sebule ke mikire iku panen ta ora. Nek pas panen regane larang ta ora. Barang panen akeh regane murah waduh rugi ya. Lha ora bakal wali. Tapi ya mukmin tapi ora bakal wali. Mergo targetnya Allah gak kesampean kok angel temen targetnya Allah. Target ya Allah gawe tanduran ku ayatan min ayatillah disebut tafsiratan wa dzikra likulli aktimuni. Jadi misalnya kangkang sampeyan mulai nandur jagung wit gede terus mati gak apa-apa kowe eling uripe iku baes eling matine kowe yo mati kowe apik kabeh ora usah mikir rugi utawa untung. Paham lho? Misalnya rawa jagung baru apik terus mati sampeyan aku yo mati nek pas urip meneh sebenarnya tangi meneh, semono terus. Rasa mikir panen to ora, omongno bojoku. Wah ora panen, bojoku alhamdulillah ora panen. Iku dalil apa sebenarnya.
Iku dalil nak wong ku ape mati keranyam. Sebenarnya kan ada bojo apa? Ora panen alhamdulillah dhek ora panen tapi tetap ayatun min ayatillah. Bahwa kabeh ku ape mati. Ake wani, ake duit. Bahasa dirapanan itu menang, mulai rokokan dengan ada sewante. Panen apa mas? Wafi des kafe ku ayatun min ayatillah. Urip wis ngene iku faja'alahu hutaan ahwa kafe kapehan. Kondang namanya. Ya, tapi yang penting kita ngerti lah targetnya pangeran ngerti pangeran kita tanduran itu targetnya wong iktibar nak ono baas no wong iktibar nak ono baas sangka tanah kering ditanduri wa min ayati annaka tal ardo napa hamida terus faida ansalna alihal ma'ah tazzat wa rokat Allah itu gawe ayat nak ketika ora kena ditanduri barang ono banyu urip pangeran gawe maklumat inna dzalika la muhyil mauta targetku muk sitok jong ben kowe roh nak donya iku tak kelola aku wit sing ra kepen urip ya tak uripno jagung tau gak dicita-cita urip randu ya urip ora pengen di anak ya di anak kodok iku ora tau kepen rabi ya payu rabi ya ora kepen mempertahankan populasi ini ya di anak turun lho kowe sing pengen rabi kok ora payu rabi iku malane ada kodok payu rabi ayatun min ayatillah dadi kabeh iku targetnya pangeran. Makanya bener Bang Sudin. Ini kalau setuju tafsirotan bima anak tafsiron, apa? Jadi kabeh tak gawe iku maklumat sangka aku dewe pangeran. Tafsiron minna, apa? Tafsiron minna. Aku maklumat noning kowe ben kowe iku ngerti. Lan syukur-syukur dadi wa dzikra likulli abdin munin. Terus kowe roh ayate pangeran terus mulai sujud. Angen-angen pangeran, terus seneng mbek pangeran. Cukup pikiran panen tau ora bareng panen regane anjuk kok gunane panen regane utek kok lha ora bakal lali tapi tetep mukmin apa tetep kula nanti-nanti wis ora mikir panen tau ora urip tau ora wis seneng pemenang kangkang seneng terus sekarang nganggo malah seneng malah seneng meneh iku nyenengno mati Kanjeng Nabi malah gajarane swarga ngono. Gura-gura sana. Ndak kono piye? Kon maca muin. Harus agape. Ada bakar kacang gampang. Agama iku angel ta gampang? Gampang. Gampang di maca muin bakar kacang. Ya siku wae dilakoni sing gampang-gampang ngono. Sing gampang-gampang. Yang penting ngerti gitu, mbok piro kadare kejogeman kabeh hitung-hitungane materi ya. Mbok piro kadare jogeman kabeh hitungane materi. Artinya kena nandur telo mbok jagung. Mbok piro kadare entah berapa detik berapa menit kowe iku mikir iku ayatun minayat. Bumi iku ya ora kepengin nguripno tanduran. Biji ya ora kepengin urip. Kabeh iku musakhkhar napa? Biji sing ra di ikhtiar ra kepengin urip ku urip. Ya ora kepengin anak ya di anak. Ora kepengin berkembang. Kabeh iku musakhkhar. Iku ayate pangeran. Padha kowe nek mati, iku ya ora kepengin tangi meneh, mung dadi lemah. Padha zaman ki lahir ya ora kepengin lahir. Kowe ya ora kepengin dirung pesek ngene iki. Ngerti-ngerti? Pesek. Ya to, kabeh ku kersane. Oh sing rampen dikukul ngerti-ngerti ya duwe kukul. Sing rampen ganteng ngerti-ngerti ganteng. Tapi ngerti-ngerti kere. Wis kabeh ku musakhkhar apa? Mergo Allah sing Al-Qahhar sing bisa memaksakan. Kowe sapa? Lah kono mikirno terus ayatun min ayatillah. Terus kira panen mulai guyu-guyu kode bojomu. Alhamdulillah barah ayatun min ayatillah. Lah panen piye Mas? Yo mati kabeh tapi gak apa-apa, gak penting. Sementing apa? Ayatun min ayatillah. Bisa wae diguyang banyu. Tapi yo kudu wani lek Kang wonten ya. Gak sampean wani ta ora? Kok kuwi. Berarti kafe abdus hujan. Mesti jadi pengalaman wong tuane. Mesti jadi pengalaman wong tuane. Rawani apa bos? Pas ning Tegal ngono.
Pas ning Tegal manduk-manduk ayatun. Mana mulai bebas susah. Ben sawangane peduli to. Tapi rawali. Nah, kelakuan ngono terus-terus iku rawali. Wong pangeran ngumumno wa min ayatihi no. Terus kowe mau hitungane untung rugi. Jogeman ngono. Ya soal wedi kan ya mudah lah sithik-sithik bebas susah tapi mau kaya nantok no. Ya eling-eling, mulane kula wedi tenan mek pangeran eling-eling dadi kabeh ku ayate pangeran. Apa kabeh iku ayate pangeran. Allah ditarget tabsiratan apa? Tabsiron minna iki jelas. Loro kula bener-bener banget Imam Suyuti oleh Nasiri, fa'alna dzalika tabsiron minna apa? Fa'alna dzalika tabsiron minna. Padha karo wa min ayatihi annaka taral arda khashi'ah. Sebagian ayat napa hamidah sami khashi'ah kalian napa? Hamidah maknanya sama kan beberapa ayat ana sing khasyiah ana redaksine napa hamidah. Yang jelas itu fa idza anzalna 'alaihal ma'ah tazzat wa rabat. Terus Allah maklumatno innalladzi ahyaha la muhyil. Sajane targete Allah itu ora kok panen ra panen, ora kok prospek gak prospek. Kowe ku ben roh jeng nak bijian jagung sing ra kepen urip ya urip. Kok wae mati ra kepen mati ya mati kabeh dalam kendaliku. Mau Allah kepen maklumatno innalladzi ahyaha la muhyil maut. Dat sing iso nguripno iku kabeh iku iso bukti iso nguripno wong sing mati. Bareng panen kowe mau ditarget iki prospek ta ora gadi ta. Ini orang arah wali lah ya milkiah. Karena tadi otaknya itu didikte oleh hadun nafsi no. Panen kan hadun nafsi, prospek kan hadun. Umpama dekne berpikir kepentingan hukumnya Allah, mesti dekne ku seneng mergo roh wa min ayatihi. Nah iku maqamul auliya. Wali-wali mesti ngono cara berpikir. Wis sandunya ora usah janjian mesti nak uteke wali mesti ngono. Dan nek bar panen terus bareng pangan hama. Waduh. Serawali. Ya mau cerita. Jadi kan daftar wali itu pertama tes-tesannya ngono. Misalnya untuk kiriman, tes ilmu sabar. Bulan kedua ya rapor tes wong tuane turun, Pak. Jenengan latih tawakal. Ana kandang ngono. Lesel telat, wong tuamu telepon, enggak apa-apa Pak, telat terus. Anggap ae nglatih kula apa tawakal. Bulan kedua dites nek, nggih Pak, terus. Mungkin namun setahun untuk kiriman jenazah. Namun setahun untuk kiriman apa? Jenazah. Anjir mati kering. Wani ganggang. Ya jadi sekolah seneng Imam Suyuti. Maksudnya jelas nih aturan mainnya jelas. Jadi tafsirotan itu dimaknani maf'ul lah. Napa? Jadi nak dimaknani apa kan ngeten. Cong aku gaya tanduran niku targetku sitok tafsirotan. Padha karo kumtu ijlalan di amrin wa. Kumtu ijlalan di amrin. Berarti motivasi kumtu karena memuliakan amar. Ya napa? Kumtu ijlalan di amrin. Berarti apa? Al-ba'id lil qiyam. Napa? Al-ba'id lil qiyam ku ijlalan li amrin. Berarti gini. Al-ba'id lillah fi imbati kulli zaujin. Napa? Al-ba'id lillah fi imbati kulli zaujin iku tafsirotan. Napa? Jadi umpama kok kita iso diskusi mbek pangeran, "Cung, aku nggih tanduran kowe roh niatku. Napa Gusti niate? Ben kowe iku ngerti." Paham nggih? Kowe roh sebab aku ngadeg ijlalan li amrin. Kowe roh sebab aku ambatna, mergo tafsirotan. Artinya apa? Kalau kita tak tafsirotan itu rasa sesuai target Allah, paham nggih? Kalau kita menjadi tidak ngerti berarti rasa sesuai target Allah. Ini ganggang sebenarnya ngomong SD tanduran. Jadi itu syarat budal ayatun minayatillah. Ya mau ora panen las tenang, mulai berokokan sowan teh. Alhamdulillah rakyate pengiran. Panen Pak ora tapi. Ana sewani. Namanya aku urip kandhani tak kei dhuwit. Ya jadi ya eling-eling maf'ul ajlih kan ngoten apa? Maf'ul ajlih nek ngene napa utawa maf'ul apa? Lah. Ya kumtu ijlalan di amrin. Motivasi kiam apa? Ijlalan di amrin. Berarti saat ini apa? Motivasi ambatna apa? Tafsirotan. Cek panen, cek ora panen. Bahkan ora wekmu sekalipun. Kangkang kan gak di Tegal, gak di sawah, tapi ngerti tanduran, ngerti kabeh dari biji menjadi hidup. Yaiku ya padha wae tafsirotan apa? Dan ora kudu wekmu.
Paham ya, mulane hati-hati hubungan mbek pangeran niku sing seneng, sing hati-hati jogeman panen prospek. Waduh rugi regane jatuh. Wong pangeran nunjukno ayat ya malah aku rugi. Maksudnya kita yang ahlul ilmi aja sampai ngoten. Paham ya, kita yang ahlul ilmi aja sampai. Misalnya kepuanan kemaripa regane jatuh, wis salah jatuh lah. Kabeh ayatun ayatillah. Kok misale ra panen blas sing seneng. Piye tarjete pangeran faja'alahu husaan ahwa kabeh iku sampean fa asbaha siman tadruhur riyah kabeh iku hancur. Dadi nak pas hancur iku bukti kowe iku ape mati dingertekno pangeran kowe nasibmu sampean ngene iki. Es kobong mati nak ora ono gunane yo diobong neraka. Tanduran nggih ngoten biji sing elek iki obong sing apik digo bibit. Lah karep kowe jenis elek ta apik. Ya wis nek sing elek jatah malaikat Malik sing apik malaikat Ridwan. Wis kowe gedek-gedek. Ya wis milih ndi. Ya samila ya. Penting-penting sing rokok. Panjenengan wis ora usah anut pikiran materialistik. Panen ra panen kabeh ku ayatun min ayatillah. Piye-piye ku tarjete pangeran apa? Tarjete pangeran nggih tanduran niku ambatna fiha min kulli zawjin bahis. Iku tabsiratan. Nggih motif Allah napa? Ya mafuli ajla cara dohir napa motif napa? Soal engko Allah itu bebas engko awar itu urusan tauhid ini jelas itu cara lahir. Karena apa aku ambatna jeng ben tafsirin apa tazkiran. Kabeh tak gawe iku tazkiran krana ngelingno wa dzikra tazkiran dikuli abdin maring saben-saben kawula sifate abad munibin kang akeh baline ning pangeran. Ora kawula sing hitungane badhe rugi. Ayatku tak gawe itu mengertikan wong sing orientasi pikirannya itu balik ning Allah Subhanahu wa ta'ala. Dene orientasi ini kapitalis dikira tanduran wapi yo larang ta ora hargane jatuh ta ora apik lan jatuh yo jek grem karena orientasinya tidak munib napa tidak munib tidak rojain ila taatina napa rojain ila taatina rojain kang akeh baline ya kados ngaji kula wau roja mubalaghah apa roja napa roja wahibin wahab ghafirin ghaffar. Jadi rojain engkang akeh baline dari ila taatina maring taat ingsun. Wong sing orientasine taat iku roh tanduran mesti sesuai target Allah niku apa tabsiratu wa dzikra likulli abdin. Lan kula nandur napa seneng wae. Misale nandur klopo mati iku iling-ilingan, nandunya iku karek Allah. Allah kepen mateni ya mati, kepen urip ya. Wes pokoke kabeh ku ayatun min ayatillah. Sangkang yang ngono ora duwe dhuwit kok seneng yo ayatun min ayatillah. Ora pati iso ngaji kok seneng yo ayatun min ayatillah. Orang pati payu rabi kok seneng yo ayatun min ayatillah. Muga-muga bentuk imane khairihi wa syarrihi inallah. Didelok ngono asbar, urip gampang no. Ora suara repot. Gimana ini? Sudah modal lama kok goblok. Nah, nong mending ngono kok apa Anda sendiri gak goblok. Waduh gobloke kecangkeman apa? Waduh gobloke kecangkeman. Sebenarnya ngomong ngono aku mesti. Waduh gobloke nek negur apa? Wah aneh, wong saiki njar makhluk aneh-aneh. Begale kangkang ora ganteng, gue gak gelem bebas moh elek. Lah kok ganteng. Wah dene kok ganteng. Tapi barokah lali niku dadi seneng. Wong sok-sokan niku barokah lali ku seneng. Ngayal ben dadi wong kondang. Ya pancen isane ngayal ben kok. Wong pengeran piye-piye kok wong yo ke. Ya soalnya jadi abdun sing napa munib. Nah kan gak populer lafaz munib ya wae bisa wong saleh darani saleh zahid waroi. Padahal istilah Allah abdi munib napa? Abdi munib. Utawa Islamne awab napa? Aba ya ubu auban maknane bali napa? Aba ya ubu auban. Berarti kan ajwaf wawi napa? Malane fawa aibun napa? Fawa aibun. Iku balagoi awab napa? Ni'mal abdu innahu awwab. Jadi ketika Allah muji Nabi Sulaiman atau muji Nabi Dawud, muji Nabi ni'mal abdu innahu awwab. Innahu saat temen Sulaiman bu Dawud sesuai ayat niku awwabun iku akeh baline ning pengiran. Di masalah opo wae balike ning Allah Subhanahu wa taala jenenge raja ila taatina. Paham ya? Jadi kadang disebut apa? Innahu awwab. Napa? Innahu awwab. Saya mau calon kiai saleh, mbah jenengan awwab tenan mesti takok. Apa jeng awwab? Ini jenengan awam.
Ora ya cuma aku wong saleh malah kah ora tau ngaji Quran berarti kiai iku. Ora butuh store kula. Dilem apa ora roh padahal Nabi riyen yo mal abdu innahu awwab. Ayu barokah akeh. Tinggal ada saya kena, itu bio kena, gue tanduran yang kena. Bahkan es jadi peceran, udah dipupuk, jadi orang makhluk apik kaya banyu. Banyu itu bersih kena diombe, nak kotor kena gue nyirami tanduran. Lah nak najis wis gue nyirami tanduran, ingkolaba tohiron apa? Ingkolaba tohiron. Ya kan aji fakih aja eling tora. Sing asbabut toharah bro, ayo eling tora. Siji almaul warid, no? Nomor loro apa? Sebetulnya ada suci karena istikhalah, no? Istikhalah ngalami perubahan, no? Ngalami perubahan. Kayak khomron takhallalat, no? Khomron takhallalat. Arak sing dadi nama juga. Itu istikhalah. Nah, sebetulnya banyak air itu sucinya karena istikhalah. Misalnya peceran harus mengendap atau sapi teng harus mengendap. Nanti kan diserap bumi, entah jarak sekian meter, entah sekian hari kan kembali ke sumur itu sudah istahalah. Songko mambu menjadi wes gak mambu, paham ya? Songko warnanya coklat menjadi sudah bening. Saya di sini sekarang rupanya rontok-rontok ngenang uyoy kangkang, rontok ngenang masa lalu, paham ya? Sekarang wes diserap bumi, masa lalu ini ku hilang, wes murni meneh jadi putih, jadi air. Lalu jenenge ngalami istikhalah, no? Terus ketiga itu hidup, nama? Hidup. Jadi termasuk asbabut toharoh paling pokok hidup, nama? Soalnya urip itu sababut toharoh, al mautu sababun najasah. Nah, ini urip itu sababut toharoh, al mautu itu sababun najasah. Mana sapi itu najis kan? Badan berkurip sekali badang najis. Kita baleni sapi itu suci berkurip sekali badang. Nah, konsekuensi dari kaidah ini Imam Suyuti memang ekstrim, Imam Syafi'i ekstrim. Sapi dari badang, kemudian ono uget-ugete. Tetap darani suci, piye-piye dekne urip, no? Jadi cara mbok terus mbok dolanan ya oleh. Nah, kurang pegawean misalnya ono. Ketukan buat cupui, paham ya? Terus mbok umbang, hukumnya mau mutanajis, no? Karena dia hidup hukumnya suci. Adud al-mutawallid baina hayawanin maitin itu tetap dihukumi suci. Mergo dekne urip. Nah, sing rada kebablasan Imam Malik. Makanya ditentang murid ning bab ini lah. Ning bab ini Imam Syafi'i gak sependapat Imam Malik. Imam Malik ku keterusan lagi kaidah iku. Manusa iku suci, mergo urip. Nek mati najis, makane nek wis disolati didusi. Ya terus Imam Syafi'i berontak, wah, ya ampun manusa lah. Cara Imam Malik pancen ngoten, manusa suci mergo urip. Nek mati yo najis. Makane untuk sah disolati harus dimandikan. Ya biasanya cara kaidah akad sesuai kaidah. Biasanya bagi-bagi wa huwa akad. Maksudnya luweh muwafiqun lil kaidah, no? Ya ora akad dulu go ingsun mboten wa huwa te kaulu Malik akad iku luweh sesuai kaidah. Kau kaidah ya bos sababul toharoh iku al hayat wa sababun natsi al maut. Terus Imam Syafi'i protes, bab niku protes. Manusa zaman urip suci, zaman mati yo suci. Orang mlebu kaidah iku. Ikraman li bani Adam napa? Ikraman li bani Adam. Lan Imam Syafi'i yo ngeper dalile namung walaqad karramna bani Adam. Bani Adam tak mulyakno. Wa qadiyatu takrimihim alla yuhkama bil maut, alla yuhkama bin natsi ba'dal maut. Masyhur Imam Syafi'i pas matur teng Imam Malik. Wa qadiyatu takrimihim alla yuhkama bin natsi ba'dal maut. Allah sudah memaklumatkan kalau Bani Adam itu al-mukarramun, orang-orang yang terhormat. Walaqad karramna Bani Adam. Ora pantes barang terhormat kok di status najis. Ya Imam Malik ya setuju. Ya tapi ku cara kowe dari Imam Malik. Ya ora apa-apa cara kowe ngono ora apa-apa. Dari Imam Malik, Imam Syafi'i ora wani bantai Imam Malik, tapi kok idae kan ngono. Ya ku sendiri. Cara kula wis setuju Imam Syafi'i. Mosok misalnya ngedusi kiaimu bariku ije. Bar nyekel barang apa? Najis. Baru gua tontok, baru kan apa Kang ije? Mau bar nyekel mayit. Kan ya saake mayit kan. Lah iya kan ajarane najis kan bar nyekel ije, bar nyekel ije kan ribet. Syafi'i ta Maliki? Syafi'i macam yo Allah gitu. Malik ono. Enggak iki Malik ono.
Tapi mungkin beliau yang ngendikan ayo ora dijiwai, mungkin ya karena hanya konsekuen yang kaidah napa? Mungkin ya yang ngendikan mawon mboten dijiwai. Kula yakin ning praktek kayak mboten. Kula yakin artinya jaro dekne ketemu kancane mati nyekel yo iji aku yakin. Napa? Mbah kok ora iji ono ae. Ya kan konsisten saja secara kaidah. Saya kangkang ngerti kan cara kaidah utang wajib nyaur. Prakteknya ra nyaur kanca dhewe. Kan antara hukum dan perilaku kan beda, no? Kangkang misalnya diutang kancane 5.000, lali ra nyaur nganti kancane dadi kiai padha dadi kiai. Nyaur apa dadak? Dadak kan? Malah aneh kan sodo kiai gedene nyaur apa? 5.000. Aneh. Ya tak bedene. Konto suci, nak mati batang maksudnya. Najis. Berarti kan jelas. Al hayat sababut tohara wal mautu sababun najis. Terus mesti ngoten. Ayo saya kira saya nak dipangan dah. Ulo, kayak misalnya kangkang kurang begawean, kalungan piton. Pulau piton dulu. Suci itu orang. Suci. Mas paham ya? Najis batang, najis. Ya kangkang nyekel anda. Suci itu orang, suci. Najis batang, najis. Ya wes ngono semua. Ya, kan istisnanya hanya kalbun begini ziron kan. Yang zaman urip yo najis, apa meneh mati. Nah, kan hanya dua itu dan madzhab Syafi'i kan mau kalbun sampai injirun. Jadi kebun apa wae. Cek kuacan cek telo itu piye-piye itu tarjete Allah dadi ayat. Namun tarjete Allah dadi ayat. Buktinya Allah ngitung fa'ambat nabihi jannatin. Gak penting prospek lara prospek, sementing ayatnya pangeran. Wa habbal hasid lan bebijian sing kena dipanen. Ya, biji, misalnya aku nandur kacang kan jenis biji, paham ya? Biji kan gak kena dipanen, biji kok dipanen. Ngenteni dipanen, wak sausé tumbuh terus dipanen. Mulane Imam Suyuti nambahi wahab bazari al hasid. Bijine tanduran sing wae panen dipanen. Lah lucu kan untuk nandur jagung lagi ditutur dipanen. Kan kon manen biji yo, bocah kok goblok nanti ngono ya. Mulane wahab bazari al-hasin. Mereka nak habun kok maksud. Lagi ditandur kok maksud. Ya lagi ditandur kok di pan maksudnya kalau ditandur terus gede terus melahirkan biji yang baru lah lagi di panen. Lalu ditambahi wahab bazari al-hasid. Lan bebijiane wit al-hasid kang kena dipanen. Manane al-maksud sing dipanen. Ya kados ngene Imam Suyuti nggih urun. Hasid ewan fa'il napa? Fa'il kan iso bimakna fa'il, isim fa'il, iso bimakna maf'ul. Kados Allah alim, isim fa'il kan? Allah qadir, isim fa'il kan? Tena Zaidun al-jarihu atau rajulun jarih ay majruh napa? Rajulun qatil ay maqtul. Nah niki hasid yang partainya maksud. Imam Suyuti ya urune mergo beliau tahu hasid itu muhtamil hasid muhtamil mahsud. Mereka wazan fa'il saged maf'ul. Lalu beliau urun apa? Al-mahsud apa? Al-mahsud. Wa habbazar ilan bebijian tanduran al-hasid kang den panen il mahsud. Wa nakhla basikotin. Lan aku nguripno ing pira-pira kurma nakhl. Fa ambatna bi jannatin wa ambatna an-nakhla. Napa wa ambatna an-nakhla. Tak manani jamak karena jenisnya sudah isim jenis, napa? Isim napa? Jenis. Mulane ora nakhla iku kurma tapi kekurmanan. Mulane sifatnya napa basikotin napa? Maka nakhl iku isim jenis atau bimakna isim jenis, makanya sifatnya itu napa? Jamak napa? Jamak. Mulane tulisannya basikotin napa? Kang dhuwur-dhuwur. Tiwalan tegese dhuwur-dhuwur halun muqaddaratun. Jadi hal sing dikira-kira olah kang tetep kedue nakhl tolun utawi manggar utawi napa guys moe pelepah nadidun kang saling tumpo-tumpo wis kaya napa nyen sewu kaya iki sing terkenal ning Jawa iku klopo nyeneng mau kan nak woe dobel-dobel double janjangane ku akeh jumlah buahe banyak nah wong Arab nak darani jumlah tumpo-tumpo jenenge nadid napa manane pemutaro kibun ba'du fauqa ba'din. Jadi sak janjang itu sampai isine 10, 20 itu jenenge apa? Mutarakibun ba'du fauqa ba'din. Maksudnya ora sak ler satu itu enggak. Nah terus kelompok nak pas normal kan apa? Janjangannya kan
wadah. Terus jumlahe kathah iki jenenge apa mutaraqibun ba'du fauqa ba'din. Ya kira-kira ngono. Nah, iku lho ora persis. Ini masalah kurma tapi samilah kiase kados apa? Klopo kados gedang itu kan ya pahami kan mutaraqibun ba'du fauqa ba'din. Ora ana godhong wit wah sitok-tok saler ya ora. Ya sakake ngangkang ora keduman no. Gedang wae langsung tek. Gedang wira-wira wae entek meneh wah sak saler. Nah, anak kiai ini apa butuh ide gedang, ora kudu panen apa. Mergo iku wis ayatun min ayatillah. Pasti orang kafir kan tahu proses tanduran urip, sangka urip mati, engko urip meneh lewat biji-biji nih. Kan Allah bisa meremajakan, no? Gitu nggih, jagung kan. Ditandur urip, engko pas kelima puncak kan mati-mati dhewe kan. Mbok bara mati-mati. Tapi ketika mati itu kan menyisakan bibit kan. Itu juga bisa hidup lagi. Padahal jagung ya ora di ikhtiar kepengin urip. Kabeh iku musakhkhar, no? Lah anak jagung rapin urip iso urip apa meneh manusa dalam kendali Allah. Nek Allah ngersakno mati ya mati, ngersakno urip meneh ya urip meneh, ngersakno mati meneh ya mati meneh. Walhasil kabeh bi qudratillahi taala. Mestine roh proses ngono iku iktibar inna dzalika la muhyil mauta wa huwa ala kulli syai'in qadir. Masih wis dadi balung, dadi tanah. Allah di reputasi nguripno tanduran sing ora kepengin urip. Yo ora duwe ikhtiar urip, yo ora duwe kemampuan urip. Jajal biji jagung takoki. Kowe duwe kemampuan urip kan yo ora iso. Yo ora kepengin urip. Mun nasibe yo terserah. Kadang urip ana dipangan manuk, dene dhewe yo ora roh. Paham ya? Tapi ngerti-ngerti urip. Ya wis ku bukti kabeh Allah, napa? Lah padha kena es mati dadi lemah ya ora kepengin urip. Ngerti-ngerti ana sing tahlil lumayan kan. Ngerti-ngerti ana sing ndongakno. Ya sebenarnya akhirat ana sing nuntut nggo utang ra nyaur. Kabeh ora kepinginan, kabeh kersane Allah Ta'ala. Iskadalikal khurus. Ngerti-ngerti neraka ya ora karepmu. Malah sudah neraka lah nek iso repot-repot. Ora enak kang neraka. Ya sebelum neraka, buantah malaikat malik. Mbok bantah malah semangat lagi. Malah lagi nguncalno wae. Angel ngadepi malaikat piye? Nak nurut tetep dijeblokno. Nak bantah malah semangat to nyuwati. Piye jaran? Angel itu angel. Malaikat ku rapati. Rapati detika. Lho ki tenan niku. Wes enak itu masyhur. Mari ini jamak malaikat Jibril. Malaikat Kanjeng Nabi kan pas di pirsana Allah alam malakut. Iki cerita-cerita ambek Kanjeng Nabi maksudnya ambek kowe ora perlu detika. Kanjeng Nabi kan di Mi'rajno, no? Di Mi'rajno. Nek Kanjeng Nabi ki nyuwun sewu ki manusa lah. Barang wis di Mi'rajno ketemu pangeran niku cara saiki ya traveling. Matur Gusti kula niku cerita swarga neraka mboten nate nggih ngertekno lho Gusti. Yo terus kan Badri Jibril. Jibril, kasih iku jak didono neraka didono. Ya kan rugi mudane langit terus ora apa? Neraka swarga kamen nggone umate ning ndi kan. Didono. Ya ning malaikat swarga seneng kan Nabi disambut Ridwan. Seneng malaikat Ridwan didolan iki. Bareng malaikat Malik dene kan didesain pengiran ra iso senyum. Ya ora senyum aja terus. Jadi ora tahu dene nglakoni tasodaku walau bitol qati apa wajib. Saya naik foto perengut. Kanjeng Nabi ku ya Malik hadza Rasulullah Muhammad ahabbul khalqi ila Allah. Kepengen roh neraka jak didono neraka. Ya tentu Nabi ku lah napa tukhriquhun nar napa la tukhriquhun nar. Tentu Nabi di status apa la tukhriquhun nar. Iku cek merengut. Jadi dudono tapi becucu pokoknya merengut. Jibril kan ketua malaikat. Ngomong, ya Malik, kamu tidak akan ketemu orang akroma minhu. Ayo senyum. Jibril tersinggung. Ya itu iya karepe Malik. Gak ada etika gak ada ngomong. Tuamu. Terus senyum. Ibu jari riwayat. Lam yatabassam qattu illa fi hadil marrah. Apa? Lam yatabassam qattu illa fi hadil marrah. Jadi sebenarnya kemungkinan senyumnya mbek kowe iku qalil. Mergo teng hadis-hadis lam yatabassam qattu illa hadil marrah. Dia tidak pernah senyum kecuali saat itu saja. Kowe ngenteni diamu. Malik, bocah. Senyum. Aku ya rara senyumnya manis ora.
Ya mestinya manis ketemu Kanjeng Nabi. Tapi jelas ngenteni dia. Lagi ini, oh. Main kan sistem tubuhnya memang didesain untuk ra iso senyum. Oh, malaikat senyum yo kenaan wong-wong no. Yo kenaan kan. Ayam kan disambut wong senyum. Wah, paling ras teleponan rokok kan. Yo kan, berarti itu putih. Senyum kan nyeneng lho. Paling didudono lah. Jalan-jalan khusus mlebu apa swarga. Lalu semerengut ini sekali iso. Kamu karena kirun, ini semangatnya nyen mukul, desainnya untuk mukul. Bangsa senyum merapati iso. Yang ngenteni dia, boy bangsa ngono-ngono ngenteni. Ya, masalahnya semua nih kamu iso. Boy ketuaan ini malaikat cinta Jibril. Akhirnya Kanjeng Nabi berso. Mulane masyhur terus Nabi berso terus cerita aksaru ahli jannah al fuqara ngene-ngene terus cerita aku ron neraka penduduke sapa wae swarga sapa wae tapi Nabi itu gawe rumus iku gampang jong neraka senajan to ngono ganase iku gampang perlawanane gampang faat fi'u habis sedekah iso matekno api neraka kelawan apa sedekah iku hebat ngene sedekah iku bener-bener top napa bener-bener top. Sebagian lewat tutfi'u hudubal jabbar sedekah iso mbunuh dukane Allah. Nah disebut as-sadaqah tutfi'ul khati'ah kama yutfi'un nar al-khatab. Jadi wae walhasil iku top lah. Wae sedekah iku top. Waliane hasud. Wae sedekah iku top lah beberapa riwayat iku top. Mergo bener-bener apa tutfi'u hudubal jabbar nama. Tutfi'u hudubal jabbar. Ya gampangane makna tutfi'u iso memadamkan apa sedekah hudubal jabbar ing dukane zat sing jabbar. Karena kalau suwon kangkang, sing duwe, pokoknya urun mangan, kalau sing urun is ben mangan, sing urunnya urun ben mangan, iling-ilingan kita ini butuh sedekah, paham ya? Terus kedua jangan merasa berjasa. Terus kamu dipangan wong liya jangan merasa berjasa, karena hakikatnya pahala itu sombe entuk kowe ning akhirat, jadi tidak terkurangi sama sekali. Nah, mereka apa as-sadaqah tudfi'u ghadabal jabbar. Dan kemudian Nabi mereka itu ketika Nabi resmi pas ngerisanin rokok sedasat itu jong matenion rokok adfiuha maksudnya adfiuha itu bunuh panasin rokok bikas roti sedekah ya, jadi malaikat itu muka-muka aja eling senyum sebenarnya sobalnya tapi riwayat-riwayatnya mau pisan muka-muka ono nasah mansuh no itu kan ini disentak mbak sinten malaikat itu wah malaikat Jibril tersinggung tuh wong Rasulullah itu ahabul khalqi ila wada digawa ke Mekah tok Mi'raj tok Sidratil Muntaha kuwabe nabi nyambut senyum marhaban kabeh iki ketemu malaikat anak buah ini gak senyum Jibril kan yo isin darane ra didik lan ngamuk Jibril Malik ngono. Kowe ora iki sapa? Iki abu. Ayo senyum. Ada malaikat Malik senyum. Ya pisan niku tok jane. Wah, repot iki. Tapi insyaallah nek ngerungi aku mati Nabi mulai senyum. Nak senyum mbek ketua aku senyum mbek anak buah. Tapi nek malaikat Malik yo itu. Apa? Ya itu. Lah kowe sopo waduh. Ya panjang nang ngono. Nah, cara kula lagi setuju ra senyum, mosok Joko rokok senyum-senyum koyo wong ra wedi napa? Wong-wong terima satpam senyum angel ra karuan kok. Wong kangkang Joko di jembatane kereng ra karuan. Aduh, repot. Itu berarti penganut malaikat tuh. Simbolis penting barokah ya sebenarnya proses dijerok-jerok mas boleh ridani Allah penting sinau sergap boleh sing tafsir tahu walikro likuli abadi munid. Kalau cerita sedikit tentang beberapa contoh yang diceritakan Ibnu Ishaq dalam perang Khandaq. Mimpin wong pancen angel tenan. Jadi kalau nabi itu kan nubuah. Nubuah itu melihat hidup ya biasa, mati ya biasa. Karena ketika kita hidup ya biadillah, ketika kita mati juga biadillah. Hidup ya di tangan Allah, kita tidak bisa ngelola roh kita, nyawa kita. Mati ya di tangan Allah, jadi ya biasa saja. Kowe misalnya darani iso urip ku nak ngirup oksigen. Terus kowe kayak janggal nak wong ning kuburan iso urip. Nak cara wong sing parek pangeran eskal niku ya janggal wae. Lemah iso maca tasbih, watu iso maca tasbih, wit iso maca tasbih. Bedane apa kowe lemah mbek sampean?
Bedanya nak lemah iso bodoni bisa bodoni gitu. Tidak seperti itu. Di mata Allah itu sama saja. Kalau balik ngaji tentang dikit cerita, oke nak kepengen jadi wali, para pangeran. Oke bayang aku itu jadi Nabi Adam. Umpama kayak jadi Nabi Adam kan roh tenan, nak aku itu songkol lemah. Berarti lemah juga punya potensi jadi manusia. Karena Adam yang bisa berpikir ternyata materinya dari lemah. Sehingga zaman Nabi Adam gak janggal ketika didhawuhi lemah maca tasbih, wit maca tasbih, karena menurut dia ya seperti itu memang. Selama kita sekian generasi, mungkin jutaan tahun atau ratusan tahun atau ribuan tahun, terus kita tahu-tahu berpikir nak lemah ora di akal, kita punya akal. Padahal itu enggak nyata. Hakikatnya lemah ya di akal, ya di akal, karena nanti lemah-lemah ini juga nanti jadi saksi kita di akhirat bahwa kita sholat. Saya kira lemah yang gue sujud udah di saksi itu iso mikir apa iso mikir? Iso mikir. Lah mau lemah iso mikir apa udah di saksi? Takoki pangeran. Tenan, iku tahu sujud ning kono ndak tahu Gusti. Jadi tahu maksiat ning bumimu ndak tahu. Tahu saja ndak mau ditanya. Makanya iman itu harus dipandu ulama, karena kalau menurut ulama tempat yang kamu pakai sujud nanti jadi saksi di akhirat, tempat yang kamu pakai maksiat juga nanti saksi kamu apa di akhirat. Buat ini balik malih tenggene angin, karena lemah angin matahari semua itu biadillah, sehingga pangeran gampang saja karena nugasno angin angin kowe kudu gawe keributan nggo ngalahno pasukan orang kafir. Sekarang angin tuh nerima khitab tuh punya akal apa enggak? Punya. Makanya ngaji ke ulama dan roh duduk perkara ini. Makanya ketika Allah tumastawa ila sama iwahiyah dukhonun faqala laha wal ardi ya tauhan awdarha qalata ataina toi. Ketika Allah merampungkan semua ciptaannya, Allah bilang ke langit dan bumi, kamu harus taat ke saya, baik secara baik-baik atau dipaksa. Dari bumi ke langit itu kira-kira antara ngaraiso ataina toy ini sekaruan nurut Gusti, orang nurut lah ya mesti kalah karo menisan nurut, orang nurut lah ya mesti kalah. Sehingga ciri khas para wali itu adalah bisa dialog dengan barang-barang yang mati menurut kita, kayak lemah, kayak pohon, kayak. Sehingga Rasulullah nanti ngendikan gini, saya masih ingat batu di Mekah yang uluk salam ke saya ketika awal-awal saya jadi nabi. Jadi nabi pertama jadi nabi pulang dari Gua Hira itu beberapa batu dan pohon itu uluk salam. Terus lagi ya selamat Anda jadi nabi baru. Ya, kira-kira seperti itu nabi masih. Nah, kalau orang sekarang enggak. Orang sekarang itu kesuwen bodoh, kesuwen materialistik, kesuwen terdikte oleh yang di depannya. Seakan-akan kita saja yang punya akal, kita saja yang hebat, kita saja yang menentukan segalanya. Lupa kalau bumi itu yang mangkal sama kita karena kita sering maksiat. Lupa kalau alam ini merespon kita secara buruk karena kita sering maksiat. Resikonya adalah kalau sampai cara iman begini terus, nanti kamu itu enggak iman sama kudratullah. Padahal di Quran jelas ada ayat begini, ketika orang-orang fasik itu meninggal, orang-orang kafir meninggal, istilahnya Quran apa? Fama bakat alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu mundurin. Itu kematian yang tidak ditangisi langit dan tidak ditangisi oleh bumi. Jadi ini silsilah pikiran para ulama yang benar-benar warasatul anbiya. Jadi semua alam ini berpikir, sehingga ketika wong iku mati kok ning donyane ra ono gunane fasik tok nangis juga simpati langit. Mati karepmu urip yo karepmu. Jenenge fama bakat alihimus sama wal ardu wa maka mundurin. Ini kematian yang tidak ditangisi langit juga tidak ditangisi nopo. Bone urung ana. Makanya sampean tuh saya yakin yang ngaji saya di sini itu jarang yang jadi wali karena dengan alam itu musuhan. Lho bumi ora mantel mek kowe piye? Kowe darani diakal, bumi barang ra diakal. Lu mantel, wong darani ra diakal lu mantel. Beda. Padahal jangan kira bumi yang kita injek itu tidak bisa mikir-mikir. Pitik sing mbok sembelih yo mikir. Mungkin kematian pitik ini lebih menggoncangkan aras timbang matimu karena ini baca tasbih kamu tidak baca tasbih. Nah, makanya saya setuju yang halal itu pitik karena rada berdigasan. Mencolot sana, mencolot sini. Itu pernah ada seorang nabi itu karena dicopot apa itu
semut itu semut itu bahasa Indonesia. Ya semut. Itu dicopot semut dibakar sama Nabi itu Allah tersinggung. Total tak ummatan tusabbih. Kamu membunuh umat yang membaca tasbih. Jadi makanya ini tak wari jadi wali kok sidik. Karena wali itu juga ada KPU-nya, ada pendaftarannya. Oh iya, wali itu resmi, nggak bisa kamu jadi wali mentang-mentang neng kamar, rambutmu gondrong, terus ibu-ibu atau waduh terus wali, dukun gitu ngawur. Nggak bisa, wali itu ada timnya, ada yang ACC, ada yang makanya ada Sultanul Aulia, ada rajanya, ada ketuanya. Makanya masyhur di mana kemana ke, ono wali anyaran melete terbang, dia nggak ngerti nak ngisor ono ketuane, ono Abdul Qadir masyhur gimana ceblok. Ditanya ya Abdul Qadir kenapa orang ini ceblok? Dia ini pemuda nyaran jadi wali so terbang, gak ngerti ngisor ono ketua, makanya tak berada. Karena sembrono dia terbang nggak lihat-lihat. Iya nggak lihat ketua. Kalau terbangnya di sini aman. Wali itu ada ACC-nya, nggak bisa sembarang orang jadi wali, harus ada yang daftar. Makanya layak riful wali, lalu yang tahu wali ya wali, karena tahu ini di listnya ada. Tapi ya saya usah daftar. Demenisin maksudnya. Tidak usah daftar wali. Sudah gini-gini sudah bagus, sudah ada ini sudah bagus. Dan ini saya cerita biar saya nanti kalau ketemu Allah itu sudah tidak kena hisab, karena sudah saya jelaskan ilmu Quran yang saya bisa. Di antara ilmu Quran yang mungkin orang lain tidak tahu, tapi ahli Quran tahu semua seluruh dunia adalah Quran nggak pernah nganggap alam ini mati. Semua alam itu bisa punya rasa. Makanya Quran ngendikan wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Sesuatu yang di seluruh alam raya ini semuanya baca tasbih, tapi kamu tidak paham cara bertasbih mereka. Lucunya kita sebagai ustadz, sebagai kiai sering cerita, Allah menugaskan angin, lalu angin ini menghancurkan pasukan orang kafir. Sekarang logikanya gampang, menugaskan dan tugasnya selesai secara baik dan sempurna. Lalu kamu menstatuskan angin ini tidak punya akal. Aneh enggak? Pikiran seperti itu aneh enggak? Aneh. Wajunu dalam taruh. Makanya apapun salah kita, jangan pernah tidak berpikir ala Quran. Terus kamu bilang, angin kok iso mikir, kamu jangan bilang gitu. Memangnya kamu di mata Allah bedanya apa dengan angin? Kamu adalah seonggok tanah yang sekarang jadi manusia. Yang menjadi darah kamu adalah asupan-asupan gizi. Coba misalnya kita mangan, gara-gara mangan daging jadi darah. Daging, sapi ini dewe mangan rumput. Rumputnya dewe tumbuh dari tanah. Kita itu tidak bisa menghindari materi yang berupa apa? Tanah. Tapi kita dengan seenaknya bilang tanah ini kita injekin, kita tempat maksiat. Makanya pulau itu saya yakin husnudzon sama Allah. Nanti kuburan saya itu baik-baik saja. Karena dari awal saya berpikir seperti ini. Jadi apresiasi saya ke tanah itu bagus. Pasti nanti saya dapat apresiasi yang bagus juga. Aku kan biasa dari tanah rati akal. Kemudian gue diungkel-ungkel. Dendam. Masyhur itu di hati-hati sokai. Bumi itu dendam sama orang yang maksiat. Awas ke zaman ini bumi enak kayak maksiat. Saya kecekel aku itu prakas. Wasap saja Allah kang usuk bener jajal. Jadi nah, kita harus berlatih berpikir begitu terus. Supaya satu jadi wali ya gampang. Dua melihat sunnatullah itu menjadi mudah. Nanti melihat sunnatullah itu menjadi mudah. Contoh gampang sunnatullah lebih mudah itu begini. Dulu misalnya ada orang besar meninggal, entah ada alamat alam, entah itu gempa, entah angin ribut. Mulai dulu ya seperti itu. Karena alam ini merespon. Orang kuno di sana ada prahara, misalnya ada lintang ngumpul. Tapi sekarang itu jadi ilmu perdukunan seperti itu. Karena si ngomong gak wali akhirnya jadi dukun. Segera percaya intelektual tapi rawali akhirnya sekenanya saja kalau membalas pikiran-pikiran seperti itu. Nah kalian ini orang yang nggak kenal alam sama sekali, tapi ingin menguasai. Jadi pasti dendamnya luar biasa. Alam-alam ini pasti dendam luar. Umpama orang istighfar harus tuntas. Jadi jangan kira, makanya saya mengingatkan jenengan, kalau kepengen mukmin sejati itu latih iman itu dilatih bil ilmi dengan ilmu. Caranya apa? Lihatlah Nabi Adam. Dia itu tahu betul kalau dari tanah dan asal manusia itu dari materi tanah.
Sehingga kamu tidak bisa menstatuskan tanah benda mati. Wong materi kamu yang punya akal pun dari tanah. Dari situ aja kelihatan betapa sama sekali kita ini sama dengan tanah. Karena kalau kita materinya tanah, ya kita bedanya apa dengan tanah. Terus begitu, terlatih begitu. Makanya saya itu utang jasa ya sama namanya Syekh Abdul Hamid Khan. Dia ulama besar dari India yang punya karangan kitab Tauhid. Itu tak ingat-ingat tuh saya sampai sekarang akan ketemu Allah suatu saat itu lewat diantaranya kitab itu. Begini kalau beliau uji iman. Beruang tenan. Wes paling gak wis wali-wali kelas RT lah penting daftar. Paling gak sudah anak wedok ya wali pokoknya wali-wali. Wali-wali nikah ya wali apa wali kota apa saja lah, pokoknya yang penting wali. Abdul Hamid Khan itu bilang gini, manusia itu kecerdasannya itu akan termahjubkan, akan terbodohkan oleh adat istiadat yang dia lihat terus menerus. Sehingga orang misalnya bilang kalau ayam dari telur itu mungkin, karena selalu ayam itu lahirnya dari telur. Ya terus akan bilang begitu terus. Kalau ada biji asam gitu, biji terus orang bilang ini biji nanti jadi pohon besar. Karena selalu ada biji asam yang tumbuh jadi besar, orang bilang oh iya. Telur juga gitu. Telur itu kan benda mati tapi ini nanti jadi ayam terus digasan terbang ke sana kemari. Terus ayamnya dewe besar, nanti selingkuh ya punya anak putu. Orang ya percaya. Coba pertanyaannya adalah percayanya ini karena itu mungkin dan manusia bisa bikin, apa percaya karena sering melihat? Sering melihat. Ada dia mengatakan mungkin tuh karena dia bisa membikin, apa percaya karena sering melihat? Sering melihat. Sering. Tapi dari segi dia tidak bisa bikin itu artinya mohal tidak bagi otak dia? Mohal kan dia sendiri tidak bisa bikin loh. Meskipun sering terjadi apa manusia bisa bikin telur jadi ayam? Tidak kan? Pelung suasem jadi besar, apakah manusia ikut bikin? Tidak kan? Berarti ketika dia bilang mungkin, hanyalah karena menyaksikan itu sering terjadi, bukan berarti dia membikin. Oke, berarti dia tidak memberi kontribusi sekali dalam status mungkin dan tidak mungkin. Tapi ketika kamu bilang batu kecil ini, kerikil ini itu dalam kemampuan Allah bisa mengeluarkan sapi, kamu dianggap gendeng nggak? Gendeng, karena belum pernah ada kerikil kok melahirkan sapi. Mana mungkin batu kok terbelah terus melahirkan unta? Nggak mungkin. Nyanyiannya Abdul Hamid Khan nyanyi uteknya menuso, kok lucu. Ketika telur jadi ayam, kan dia sendiri tidak bisa bikin, harusnya bilang mokal kan. Berhubung sering terjadi, terus dia bilang mungkin. Terus saat bilang mungkin tuh dia ikut bikin apa enggak? Ini jawab. Enggak kan? Artinya apa? Natijahnya, kesimpulannya dia tidak bisa kan? Dari telur jadi ayam dia tidak bisa, dari batu jadi ayam dia tidak bisa, sama-sama tidak bisa. Terus dia dengan engkeknya bilang ini mungkin, ini tidak mungkin. Bagaimana mungkin orang yang tidak ikut menciptakan kemudian ikut urut menstatuskan ini mungkin, ini tidak mungkin. Paham ya? Loh paham terang. Habis jadi wali orang ini gampang nanti dipertimbangkan, nggak harus sampai iso terus nah, karena nanti kalau tauhid Anda benar nanti pasti ada nurnya. Ketoro untuk nurnya ketoro. Jadi nur tertentu ini yang menjadikan kamu sah untuk minimalis. Enggak mau daftar semua. Iya kalau sudah tauhidnya benar pasti ada nur. Nanti gampang lah sudah ada nur yas'abina idihim wa imanim sudah gampang. Daftarkannya lebih gampang kalau sudah ada nur. Rumah amalik. Sekarang telur jadi ayam dengan batu mengeluarkan ayam. Manusia ini sama-sama mungkin enggak menciptakan maksudnya? Tidak. Tapi kenapa dia bilang ini mungkin? Ini tidak mungkin. Nah itu beda kalau sama cara berpikir Nabi, cara berpikir nubuah. Tetap bilang gitu. Mbok sering ada telur dari ayam, mbok sering ada ayam dari telur dibolak-balik, tetap bilang hadza birodatillah, hadza itu Nabi. Mbok berjuta-juta peristiwa, bermiliar-miliar peristiwa, setiap ada peristiwa telur melahirkan ayam atau ayam mengeluarkan telur tetap hadza birodatillah, hadza ini karena Allah.
Sehingga ketika seorang nabi diberitahu Allah, "Leh soleh, kowe iku nabiku. Kandhani ya kaum nak gunung iki iso nglairno unta." Nabi soleh yo nggih. Cara kowe sing dites dadi nabi, tenane Gusti. Mulane kowe ora dipilih dadi nabi, perkara reaksi kamu pasti buruk. Tenane Gusti. Menawa malah takut enggak jenengan saged. Loh, sambil bledek ya saja. Kalau nabi cek gobloke kok. Makanya mukjizat itu kata para ulama, di antara sirinya mukjizat adalah orang diingatkan ulang bahwa Allah itu punya kekuatan ala kulli syai'in qadir ketika manusia sudah lama lupa. Yaitu akhirnya Nabi Soleh itu mukjizatnya apa? Onta keluar dari apa? Batu. Jadi manusia orang mungkin wong watu ngetokno onta. Lah saiki apa ndok ngetokno pitik udene melo gawe. Wong ora melo gawe kok melo biji. Aneh gak? Nah, kalau iman wis bener nanti ada indikasi nur kamu naik. Nanti gampang lah tak daftarkan. Tapi ini bener. Itu disebut yauma tarul mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum baina aydihim. Nur itu nurul iman wa nurut tasbih. Makanya kata Imam Syafi'i setiap ulama itu wali, tapi nak wali tidak mesti. Karena nggak mungkin orang tahu ilmu sedetail itu kalau tidak wali. Tentu walinya ulama dengan wali yang profesional wali itu juga. Tapi tetap saja kalau setiap ulama itu wali. Gak perlu diuji masuk nopo jadi titik rasa lah itu malah baik. Sombalen nopo repot. Tidak saya ulang lagi, ini penting saya utarakan supaya orang itu. Makanya saya itu berkali-kali manusia itu menjadi goblok. Lah wong mau roh tok kok biji. Roh itu artinya tidak menentukan kan? Itu waktu galeng ngaten nggih. Misalnya ini saya pegang ini saya pegang pulpen. Pulpen ini benar-benar dalam kendali saya. Ya, ini pulpen kan dalam kendali saya 100%. Terus saya tanya gini ke Mustafa. Wis aja jenggo tenang deh. Jenggo tenang khusyuk lah tak tahu. Mus. Pulpen ini mungkin hancur apa enggak? Dia jawab kan. Mesti nak dia itu wong sing rasional, dia terserah jenengan sing. Tapi gak anak Mustafa enggak jawab. Boten, jenengan ngajur mesti iman. Ora melok kudu duwe kok kalau nonton. Sebetulnya manusia di alam raya ini semuanya penonton, enggak ikut mengendalikan alam ini, tapi kecangkeman iki mungkin ira mungkin orang pangeran mantel. Cok goblok ngono ora melok duwe kok melok. Paham? Aneh gak misalnya pulpen yang saya pegang dan semua urusan pulpen tentang saya terus kayak malah komentar. Wah gak mungkin pulpen didol terus bangun kesayangan ini. Orang pada tuh kok kecangkeman ini. Orang mungkin dibuat nih WC wong seneng aja. Orang terserah aku tau sih tuh. Sehingga ciri khas ahli sunnah wal jamaah mirip si Allah itu ya Allah ya malu mayasa melakukan apa saja dengan wong sing duwe. Sehingga ketika ada berita bumi hancur ya kita aman. Nah, ketika ana unta keluar ke watu ya kita aman. Nah, ketika dijine Nabi mengeluarkan air ya kita aman. Semuanya ini cara manusia kan mohal, tapi nyatanya mungkin. Nabi Soleh ngetokno unta ke watu. Nabi Muhammad ngetokno banyu kok dijine. Diminum orang siapa saja enggak. Iku ngili-ngili, karena kudrat Allah itu gak mergo kowe darani pitik keluar kondok, ku yo mok darani mergo sering terjadi, bukan berarti Anda ikut mencipta. Nah, tentu ya Nabi dan orang soleh yang kita percaya. Nah, terus kata Abdul Hamid Khan begini, andai kan ke kerungsu asem dan belum pernah terjadi bahwa kerungsu itu jadi asem, terus ngomong nawong, hei kerungsu ini supaya jadi wit gopodi. Nah wis gede dirangkul wong papat ora sedeng. Wong-wong darani mukhal ta ora? Andai kan belum pernah terjadi sama sekali. Mukhal barang kuwi kok iso gede modot dhewe sing narik sapa? Itu cangkeman. Berhubung sering terjadi, oh ya mungkin biji asem. Lah ketika muni mungkin modal apa? Mungkin ora melok. Enggak. Nek tak latih iman sing bener. Kena iman ngono tenan dadi wali tak jamin. Wong kok diasese wali liyane yo. Ya kok gampang kok iso disidang ngono apa? Mesti ana sing gergi ra setuju. Gak iso Gus, iku tekean bener lagi rong dino kok diwalekno. Harus teruji. Kowe nek iso ngono tenan yo wae. Mulane kok Imam Nawawi yo iso dekne salat ning Damaskus. Ya wis biasa nak kangen moro Ka'bah nek Ka'bah padahal Syria Mekah penerbangan 4 jam.
Itu biasa Imam Nawawi sholat di Mekah. Ya biasa wae cara dene. Bagi Allah gak masalah, cara dene ora masalah kekasih pengen damai wae. Muridnya tahu curiga, Imam Nawawi masyhur. Imam Nawawi sengaja maksud, padahal dia tidak terkenal wali kayak Syaikhul Qadir Jilani. Mungkin kewaliannya terkenal Syaikhul Qadir Jilani. Dia itu kalau sholat, kalau sudah sinau, ngarang kitab. Kalau ngarang kitab jeda itu wudu. Wudu dari muridnya itu nggak ada. Setelah nggak ada, muridnya sesuai curiga. Sekian hari kok gitu. Lama-lama muridnya itu melok. Nah, ujuk-ujuk melok tawaf nih kak. Muridnya katut. Barang tuan Ka'bah ya sudah sampai selesai terus balik lagi ngarang kitab lagi. Kok dia ngomong gini, kayak jadi cerita ini aku jauh. Itu sudah kan berarti. Tapi karena dia walinya karena ngarang yang, karena dia jedanya itu butuh terus toa pulang lagi. Terus Syria Mekah bener banget 2 jam. Karena orang-orang ini dekat dengan kudratullah yang masih orisinal. Kok gak awalnya jalan mohal, gua nggak bisa miber, mohal kan? Melarat ngene rantu warisan kok suka mohal keterusan tidak. Jadi ini sudah sesuai keyakinan kamu. Makanya Nabi itu mulai dulu beda. Nabi itu unik, kedekatannya dengan Allah itu unik. Makanya spesial. Jadi paham ya? Jadi nggak apa-apa kalau kamu jadi peneliti sosial, perang kontak itu penting dan sejarah bikin kontak juga penting karena ini strategi perang yang luar biasa. Tapi wong-wong para pangeran gua coba warai strategi. Ngono maksudnya ben khas wong para kepen apa? Baru kita tak kenal ceritanya dia pulau, termasuk ceritanya bapak pulau Pak Hamid itu dia semua dia. Jadi nggak cerita. Bung Tomo datang ke Basim Asy'ari tanggal 7. Bah, ini harus penyerangan dimulai. Jadi Basim jawab, "Kulonku keramat tapi buatan urusan langit. Saya urusan langit itu Mbak Abbas buntet Mbak Abbas Jepun. Tanggal 11 mawon mungkin Mbak Abbas teko perang mulai. Jadi Mbak Abbas mergo bagian nyebul pesawat. Mbak Abbas buntet. Niki cerita. Jadi tetap jenderal itu belum pernah ada yang mati kecuali di 10 November. Itu ada kekuatan kita. Wah itu rasa bola latihan militer, malah bola latihan militer. Ini ala wali malah bola latihan militer. Training para kiai dalam mempertahankan bangsa dan negara. Kemudian Ben Mamakros terkenal kacang hijau dari tentara ya kemudian Mbak Hashim terkenal keramat itu ya kemudian Mbak Abbas itu malah bebok training nggak bisa. Banyak orang-orang yang masih keramat seperti dikepung musuh yang mutu santai wae kemaca ayat tertentu. Lah soal kowe ra iso, nyatane aku ra iso kowe kok dipadakno to. Tengane kemadakno barang sing ora. Karena tadi andai kan manusia dengan kudrah ulahnya Allah pasti yakin Allah ala kulli syai'in. Jadi misalnya bumi yang kamu pijak dulu nggak ada menjadi ada itu kan kudro yang luar biasa dari tidak ada menjadi ada itu kan bukti kudro Allah yang luar biasa. Setelah bumi ini ada diperintahkan oleh Allah kamu harus begini, harus beredar di garis falakmu sendiri, di garismu sendiri, di galaksimu sendiri. Nyatanya bumi konsisten ini. Ini menunjukkan kalau semuanya itu terkendali oleh Allah dan merespon perintahnya. Andai kan langit dan bumi benar-benar tercerabut dari perintah Allah, pasti bumi ini kacau. Ini disebut innallaha yumsikus samawati wal arda an tazula wa la in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Allah yang mengendalikan langit dan bumi. Sekali Allah enggak berkehendak. Tapi tadi kita tentu manusia sehingga cara kudrah kita ya kayak Salman Al-Farisi. Ya kalau ada apa-apa ya kita pakai akal karena punyanya kita akal. Kebetulan akal kita terbatas ya enggak apa-apa. Tapi kamu jangan menafikan kudrohnya Allah yang ula, kudrotul ula. Ini disebut ansa'aha awal amar. Jadi Quran melatih kita, nak kepengen jadi wali, iman sing bener, bayangno kudroh sing ula, bayangno kudroh sing. Nah, yang mau misalnya ngeten nih. Orang Yahudi itu yakin Isa itu anak zina karena lahir tanpa bapak. Paham ya? Orang Nasrani kebablasan kalau tanpa bapak ya bapaknya Tuhan. Maka ini dua kegoblokan yang sama-sama masalah. Terus Allah mengingatkan, ra usah ngono.
nak kue janggal ono anak tanpa bapak, kudune kayak memukhalkan wujudnya Adam itu malah tanpa bapak, tanpa ibu. Makanya Allah menanggapnya enteng saja. Inna masalah Isa inda woyo mau kamatali Adam kholaqahu min turab. Nah Isa itu cek ono lumayane, piye-piye cek ono boe lah Adam malah tanpa bapak, tanpa ibu. Bahkan materinya tidak sejenis yaitu min turab dari debu. Nah dengan terlatih gitu kamu akan terlatih dengan kudrahullah. Nanti kalau terlatih terus kamu bisa keramat kayak Imam Nawawi. Pasti nak kaji cukup miber. Tapi kan sakit negara kok. Negara orang pemasukan malah repot. Jadi sudah ada samiber tapi tauhidnya benar, tidak usah miber-miberan kok marah. Nah kan iso miber tak berani dhuwur malah repot. Jadi biasa wae. Cuma kalau nih mau ngelatih. Latih cara iman sampai. Makanya sampai jangan janggal ketika dipendem di bumi. Aku piye nasibe. Ya tetap bisa mikir. Ya mau. Pangeran gaya contoh. Ketika kita janin itu kan kayak apa? Wes janin meteng mbok mueng kayak renang kan. Kok gak mati. Ya ini jero janin wis angel golek oksigen malah mbok main renang. Repot ora. Tapi Allah bisa ngatur sistem janin ketika mbok iku renang. Orang teh oksigen. Mbok engkek napa? Renang. Tapi Allah punya cara mengelola kehidupan dalam kandungan. Makanya kamu jangan janggal bagaimana cara Allah mengelola kehidupan ketika kita sudah di alam kubur. Karena Allah bisa membuktikan mengelola kehidupan ketika di raga, di janin, di rahim. Begitu juga Allah bisa mengelola. Misalnya anak boyo ngendok ning gone dipendem mas. Boyo nak ngendok dipendem. Allah bisa mengelola kehidupan di bawah tanah. Mau bareng lahir boyo cuwilik ya lahir ya iso metu kono. Artinya singkat cerita Allah bisa mengelola kehidupan di mana saja kapan saja dengan caranya Allah. Toh zaman saya hidup begini, kamu hidup begini ya udah ikut mengelola kehidupan kamu. Kok iso jaga roh? Tidak juga, yang sekarang jaga juga. Kenapa kamu janggal ketika hidup di alam kubur? Ya biasa saja. Mana nanti mau gusti samina wa atau pokoknya amanah, pokoknya amanah billahi dhawiron wa batin. Harus kecangkeman amanah billah tubna ila Allah. Pokoknya cocok ra cocok, paham ra paham, masuk akal ra masuk akal, pokoknya ini amanah billah. Karena ngono, sesuai dari wali. Paling enggak misalnya rawali kok Imam Nawawi ya bener lah, iman itu bener. Karena tadi percaya dengan kudrahullah. Kudrahullah itu kudrah ketika Allah belum menciptakan apa-apa. Itu kabeh terserah kudrah. Belum terkooptasi oleh hukum adat. Tapi hidup kita sekarang ini terkooptasi hukum apa? Adat. Berhubung manusia umumnya lahir kau manusia, kau kawin, kau jima, kau ini itu. Terus seakan-akan ini menjadi syarat kehidupan. Paham ya? Tapi Allah selalu bikin mukjizat-mukjizat baru. Misalnya tadi, ternyata ada saja misalnya ilmu kedokteran memungkinkan uang bisa di cloning. Itu kan sudah mulai agak rubah dari mindset. Paham ya? Harus hubungan suami nopo istri. Sajane Allah nunjuk ngono gue iling-ilingan bahwa kefiah tidak terbatas. Paham ya? Apalagi mukjizat ulama yang tadi kayak makanya sampean ono takok, kenapa mukjizatnya Nabi Soleh itu adalah unta keluar dari batu. Allah mau kepengen dijono. Bedanya apa kok watu ambek kondok utawa kok rasine sapi. Zaman pitik lahir kondok yo kuwi ora melok gawe. Sing gawe yo aku. Cara-cara kira ketemu apa kita omongi ngono. Kok baleni malih. Ndok dadi pitik kowe darani mungkin dan biasa, kowe dhewe yo ora melok. Kowe yo ora iso. Watu nglairno pitik kowe yo ora iso, yo ora melok gawe. Kena apa sing ndok mbok arani mungkin? Sing watu mbok arani ora mungkin. Mung padha ora isane. Barang Allah gawe waktu ngetokno pitik tapi mungkin Gusti barusan saya tahu. Lah nek ngono ya rasa kecangkeman ngetokno mungkin dan tidak mungkin. Nah, itu cara Abdul Hamid Khan. Lama sekali kita termakjubkan oleh yang kita lihat. Tapi insyaallah baru kayak maca ayat kados wau fa arsalna nawa alim bi khawajidan Allah lam tarawina sabila. Alhamdulillah. Telah kita simak bersama kajian beliau, semoga bermanfaat dan barokah, amin. Terus dukung channel ini dengan subscribe, like, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.